Көрөтүндөр бир шапалагып койсун. Анасын катты жакшы көрөтүндөр катыра-катыра кылып койсунлар экен. Аналарыбыз аман болсун. Ал энди Аскар Таудай акелердин көрмөйүнө бир тамак. Көзімді жұмоса бір сәтте Ештенеге ойымды бөлме Екі жүрек үнсіз қалсан Лүппіліме Айырылып қалатындай ма Айтпай қалай жай табам Сол алғашқы жалынды Жағайықшы қайтадан Саған қалай айталам Ой келіншек, супер келіншек Ал енді мына Сіргелі шалдар еліне Айдынбет бәрәулетіне Жаңа келін құтты болсын Үй ішінен үйдігіп отқан
Nureddin ұлдарыңыз бақытты болсын деп, ақбілек келінді ортаға алып келіңіздер, бет ашарды басай. Келінің бетін ашқаным, жаңа жұртқа қосқаным, келген елің сіргелі шалдар елі, осы әулетке қосқаным деп бет ашарды бастайық. Қабыл алыңыздар, қарсы алыңыздар ағайындар. Жарап тұр, әр уақтарға сәлем сал, көктен олар қарап тұр. Ал енді құрметті ағайындар, өлі ырза болмай тірі баймас дейді. Осы елдің осы әулеттен дәметкер болған ата-баба әже мамаларымыздың рухы шат болсын деп, Тұрдыбек атамыздың, патшайым анамыздың, Тұрдалы аталарымыздың, Мырзалы аталарымыздың, Бейтас әжеміздің, қалыберсе Қыздархан қойсын апаларымыздың, Несіпкүл апаларымыздың, Өсербай нағашы атамыз, Гүлжан нағашы апаларымыз, Қазыбай, Арыстанғали ағаларымыз, ал тағы да біздің Әкімбай нағашы атамыз бен Әнәфия нағашы апаларымыздың өткен рухы шат болсын деп, Сергелі шалдар елінен, Айтымбеттер әулетінен дәметкер болған ата әже мама мабаларымыздың рухы шат болсын деп, алғашқы жұп сәлеміңді сала ғой келін. Қабыл алыңыздар. Атыларды көргенде қолын барып аламыз Ақылымен біз жүрсек алып топты жарамыз Безек әже мамаға еркелетіп ән салған Бесік жырды айтқанда бүкіл әлем тамсанған Ал енді атадан ұл тумайма, атаның жолын қумайма деп жалпы осы әулеттің ата әжелері бар Баба мамалары бар Аға жеңгелері бар таңсыр бөтейм, Сіргелі шалдар елі Айтымбетовтар әулеті. Ата әжелер тобынан Расыл атамыз бастаса, Ботагөз апамыз қоштап келеді. Араппай Кәрима, Нұралы Нағима, Полат бастаған, жалпы аталар әжелер. Тағы да басқа аттар аталып аттар атамай қалған, мына бүгінгі Айтымбетовтар әулетінің үлкендері. Менің атым Шыпат деп отырмаңыздар. Ал тағы да қайнаға абысындар тобы. Қайнаға абысындар тобынан Нұрғали, Гүлжамал, Ерғали, Нұрила, Ерлан Сәлима, Руслан, Нәзира, Нұржан, Мадина, Данияр қоштаған жалпы қайнаға абысындардың құрметіне. Ал қайын-қайынсыңлер тобы Әділбек, Тимур, Елнұр, Дүлнұр бастаған қайын-қайынсыңлер, қайнаға абысындар, ата әжелер, баба мамаларымыздың құрметіне, Сіргелі шалдар еліне, Айтымбеттер әулетіне 20 Екі сәлемнің екі ұсаңыздар. Жұп сәлем! Көп жаса келін, көп жаса. Амау тұрған қайнатан, жарқыраған жайнаған, қайырды де жүрсі де, қайнеденді ойлаған. Келін үйге келді деп, той жасайман енді деп, дастарханын кен жайған, мұнау жүрген қайнатан. Ал енді мынау жүрген қайнатан жарқыраған жайнаған дейді. Ал енді келінжан қайнатаңыз Нұрлан, қайненеңіз Сапуратты, қайната қайненем деп елден ерекше Нұрлан атаңыз бен Сапура енеңіздің құрметіне елден ерекше алты сәлем. Қабыл алыңыздар. Нағашы деген қандайды үзілген жанды жалғайды деп отыра осы әулеттің жалпы түп нағашылары, сүт нағашылары. Ал атабайтар болса түп нағашылар тобынан ержігіт жақсылық жора бастаған. Нұрболат, Несіпкүл, Болат, Ерболат қоштаған. Ал қатарынан сүт нағашыларымыз Диханбай, Кендірбек жора, Мұхтар жақсылық, бақыт қоштаған түп нағашы, сүт нағашылар жұбайларменен. Жұбайларменен тағы да.
Al qatarına dağda osı əuletke şalqayıp kız berip, enkeyip kız alıp otkan mın jıldık kudalar, kudağılar. Nüraş kudamız bassak kelse, Pardagül kudağımız koştap kelse, Orınbay, Abdüali, İsmat, Sanabar. Tağda baska osı əulettin mın jıldık olgan kuda kudağılar men, tüp nağaşı süt nağaşların kürmede, menin atım atalmadı, oybay meni jazbaptı deyip oturmazsan, tağalar men kudalardın kürmede, jüp salem, kablanıza. Köp jasa gelin, köp jasa. Oyda şürgen anımız, üstün arın taptı dep, akşanırak kütürgen, jolu bolğay saktı dep. Cizdeler men äpkeler, meyerimdi pakkeler, bugün toyğa jıynağan, bar tapkan äpkeler. Merik Merim mol ağşarkın äpkelerim, özüngden molanık äpkelerim bir de äpşeler diyen de aytayın deyip atım oğandı. Al endi, bul ömürde bağırdın ornu bölek, jüreğinde jüretin nurga bölep deydim nao. Törgünderin tömendetpey gelip otkan äpşe jezdeler. Karındas küyü kayınbike başa baldızlar men, böyle jiyendir toba. Atabaydar bolsa, en ülken äpşelerimizden Şarip äpşemiz, Mari äpşemiz bassak bölse, Rabihan, Mehmet, Zülfiye, Zülfiye äpşemiz Rusya'dan dep koyayın. Aygül Berdiyar, Altınay Oraz, Gülnaz Gülbahar Sağıp, Raushan Kuralay, Arsalı, Klara Dinara, Aydın Dinara, Aliya, Güliza, Jayna, Halida, Diana, Aldiyar bastıgan, Nisgül, Baktıgül, Tırganbek, Manzura, Kanıbek koştıgan äpşejizdeler, Karındas küyüler, Kayınbege, Baja, Baldızlar toba. Böyle jiyendir tobunan jiyendirimiz Raushan, Roma, Marat, Rayınbek, Erkin, Azamat, Begzat, Ernar, Ayğoja. Qatardan bölelerimiz, yani bizim Nuriddin'nin böleleri, Erjigit, Laura, Seydalı, Nürken, Güli, Asim, Aybek, Qalım, Ulbosun, Ağjol qostagan, böle jiyendir tobu, äpke jezdeler, Kayınbege, Baja, Baldızlar men, böle jiyendir tobuna jüp sälem, qabıl alıñızza. Al endi bir jımızsız sidolar jansalıp bir boyunda küşü barday kanşalıq toyğana törüne gelip durgoy kollektiv dostlar tam sant dedi ağayın. Adabaydar bolsa kollektiv dostlardan Nurlan ağamızın kollektiv dostlar işkonası şattık lager hodimleri. Olu bey akamız Seyit Kali akalarımızı boşluk dage. Sabır ağalarımız koştap gelgen şattık lager hodimleri. Al tağda bizim arnayın sabır akeneğimiz işkonası kollektiv dostları Turbaz Bizesmenleri, Bazar kollektiv dostları, Rahima, Altınay, Orazgül, Ramida, Sapargül, Salamat, Bahadır bastagan bizesmenler. Aldağıda bizim ardayın Nuruddin'in işkanası kollektiv dostları, Kamazistler, Ekskavatorlar, Traktoristler de koyan. Juman bastagan, Adil Şıngız Janabay, Borka, Mahul Aman, Muhammed bastagan, Jalpa kollektiv dostlardın kürmetine. Nurlan ağamızın, Sapura jengemizin, Nuriddin'in işkonası kollektiv dostları, hamkasubu hamkasabaları. Al tağda Nurlan ağamızın klasas dostları, Mimanbek ağamız bastıgan, Nurjan Rustam Bahtiyar, Seyid Ahmet, Sultan, Sultan Fatulla, Oluqbek, Mübarek, Jubaylar menen 1971'ler. Al tağda bizden arnayı koşu canlarımız, Nurlan ağamız ve Sabıra jengemizin körşileri, Dariha Gülşamal, Dilfuza, Dilya, Hafiza, Madina Nurşan Ötkür Madina koştağın körşilerden kürmetine, mahalle doşlarımız. Al 1971'lerden kürmetine, jubaylar menen, kamazistlerden kürmetine, Turbaz bizesmenleri, şattık lager kodumları kürmetine, al kelinen 4 salem kablanıza. Jubayına selamını bere boy.
берген қиын жерде жолдас артық, бастартқан жолдасын оң басат бейді ағайын. Ал енді Нұридинмен тай қолындай тебісіп, алтын әліппенен бараған бірге әртпеген жалпы Нұридиннің класас достары, көрші ауылдан келген достары, Қазақтан келген достары. Жалпы 1994-тер жұбайларменен, жұбай жоқтар жүретін қыздармен деп қояйын. Нұридиннің жалпы класас достарына, Нұридиннің курстас достарына, Нұридиннің көршілес достарына, жалпы Нұридиннің досы болам деген жандарға особый жұп сәлем. Қабыл алыңыздар. Көп жаса келін, көп жаса. Айналайын ақ келін, көпшілікке жақ келін, сұлу болғын баяндай, ибалы бол анандай, жүзің жарып ай болсын, үйлеріңе нұр болсын, көпшілікке сәлем сал, дастарханың. Ал ендеше құрметті ағайындар, бүгін беташарда менің атым шықпады, менің қатыным шықпады деп өкпелеп отқандар болса ренжімейсіздер. Молда білген тамада жазғанды оқиды дейді ағайындар. Ал енді мына той құдайдың қазынасы Нұрлан ағамыз бен Сапыра жеңгеміздің тойханасының төрінде отқан әрбір азаматқа менің атым шықпай қалды деп отқан көпшілікке соңғы жұп сәлем. Қабыл алыңыздар. Қол соққандардың үйінде той болсын, тойлары зор болсын деп қайыншы бәрекелді. Сөйтпесем самайсыздар ау. Енді мына келінің бетін ашатын, елге таңсыратын, Сапураға келін құтты болсын дегендер, бір шын жүректен шапала құрыңыздар, ордыға шақырайын. Келіңіздер, Сапура жеңгеміз ордыға. Сіздер жақсы естіпедіздер ме, әлі түсінбедіздер ме? Сапураға келін құтты болсын дегендер, бір айқайлап қол соққайыңыздар. Ой, бәрекелді, рахмет, асықпай тұрамыз. Бұл не, толқып жүрсіз ба, қорқып жүрсіз ба? О, асықпасаңшы, мен айтамын ғой. Келін алу оңай емес. Жоқ, кешігіп келді табылар, соған асық бар. Құдай қаласа, мына келінің бетін ашып атқан кезде маңдайынан іскеп, таңылайына түкіріп, жұмырық пен шебіріп, не ақ кешкін деп ұрып қойсаң шын. Ал, тойықты болсын, бәрекелді. Ал, бетін ашыңыз, тойықты болсын. Шапалақ, шапалақ бар ма? Ой, бәрекелді. Жақсылап сүйіп қоймайсыз ба? Ой, бәрекелді, құтты болсын. Енді қолтыңнан нан салайық, күнде нан жапқыш болсын, түнде ұл тапқыш болсын. Бірақ бұндай күйген нан жаппасын деп қойын, бәрекелді. Жанна тұрыңыз, Жанна. Келінді падышқа тұрсаңызшы. Сіз бір өттіңізші, а? Бұл келін ағадамға оңай емес өз негізі. Жаңа берік, нәрмәлі жүрген өт, келін кеген екен сәл жаудырауды бастады бұл. Ал, енді бір әдемілі бес, есілкі сүретке алай. Қырғылатын ленталар. Сапыр апай, қалай келін, бола ма? Босай емос, болмасай емос. Тойықты болсын. Деніңіз сау болсын. Әрқашан осылардың рақатын көріп, бұл бара берін, неғып тұрсын. Тойықты болсын. Енді біздің арнайы Нұридиннің қасын алып шығайық. Ал енді жақсанмен, жақсы ырғақтармен баршамыз Нұридинмен Ақбілекті құрметтеп, қадірлеп, орнымыздан тұрып ортаға қарсы алсақ. Ал енді екі жас дайын болса хабарын бересіздер, әрекеттеп болыңыздар. Ал енді той деп келген қонақтар, орнымыздан тік тұрып, қонақ екенімізді ұқтырып, екі жас бақты болсын деп шапалақты мықтырып, қолдан келгенше қошеметпен, шама келгенше шапалақпен, қарсайларына қарсылатып, шапалақты шатырлатып, Нұридинмен Ақбілек бақты болсын дегендер бір айқайлап қол соғып қойсаңыздар, той жүрмен қарсы алайық, бәрекелді. Ауазыңда ештілмей апты. Ой, бәрекелді. Шаппа! Тоқсан төрттер қайдастары! Той құтты болсын! Кеземіз, лента кеземіз.
Ergin'nin dostları Aykay Şugay'da. Сапыра анамызға той құтты болсын, келін құтты болсын деп қуанып отырғандар бір шапала құрыңыздар, той басса айт бәрекелі. Бүгін мінекей Ташкентімнің баурайын нұрғапта да, жайқалып өсіп жатыр гүлбақтары, халқыма дүбірлетіп той жасады қасиетті сіргелі шалдар елінің ұрпақтары. Той дұманға ел қашық, далам қашық, сондықтан біздер келдік қадам басып, қазақтың салтымен енеңе өлі, алайын сіздерімен амандасып, сәлемнің сәтімен шапағат нұр шашады, Алланың ақ жолы да сәлеммен ашылады деп, ассалам ағалекум деп баршаңызға бастыып, сәлем бердік ағайын. Бүгін мінекей Ташкент облысы Бостандық ауданы Чымган ауылы, Сіргелі Шалдар елінде Айтымбетовтар отбасында Нұрлан ағамыз бен Сапыра анамызға келін құтты болсын. Нұридиндей ұлықты ұлдарыңыз бен Ақбілектей қылықты қыздарыңыз бақытты болсын деп, бүгінгі тойымыздың дастарханын ашып беретін Құрбан атамыз бен Расыл аталарымызды тілек алаңына қарсы алсақ, әулетіміздің үлкендері той басы ой басы болған Құрбан атамыз бен Расыл ағаларымыз келіңіздер, дастархан төрін ашып беріңіздерге. Құрбан атамыз бен Расыл көкеміз қайда сырған? Енді той деп келген қонақтар, тыныштық сақтайық, назарды бері қарай бұрайық, әулеттің үлкендері Құрбан атам дастарханды ашып берсін ген. Ассалауму алейкум. Тойларың құтты болсын, тойларың тойға боласын, тойдан кемде қымасын. Құрметті жігіттер. Дегендеріңіздің аяқтарыңызға гүл бітсін, дендеріңіз сау болсын. Мына той
жақсы өткізіңіздер, тойды ашып деп елең қыламыз. Жастарымыз бақытты болсын, өздерімен өздері көбейсін. Айналайын көпшілік, мұра той құтты болсын, мұра құда құйылары төрге шыққандарыңыз құтты болсын, құда қылымыз мың жылдық болсын, күйеміз жүзілдық болсын, бәріңізде жүрсілдік болсын, мұра екі жазымыз бақытты болсын, сол кісінің екі жасының қызығында, жақсылығында көре берек бірге, бесіктой болсын, басқа да болсын, жақсылық болсын да, бәріңізде жүрсілдік болсын, бақытты болыңыздар, мұра екі жасымыз бақытты болсын. Мұна той, бәріңізді ашық ішіп жеп отыра беріңіздер. Мұна сіздер үшін, мұна інім Нұрлан мен Сапыра келім сіздерге жайып отыр. Той ашық деп жарлаймын. Расыл көке, құрбан ата қапа болмайсыздар енді. Қарияларыны қадырлаш елі өтіп кетті де. Сіздердің айтқан сөздеріңізді ешкім тыңдағанда жоқ, ешкім шапалақ ұрғанда жоқ. Деп ойлап қалмаңыздар, мына ұрылып атқан шапалақ сіздердің құрметтеріңізге. Рахмет, дастархан төріне жайғасып алайық. Ал енді ұлтым дұрыс болсын деп ұлын тәрбиелеген, салтым дұрыс болсын деп қызын тәрбиелеген ата аналарымызды тілек алағына қарсы алайық бәрекелде. Ал енді жақсы құрметті ағайындар, бүгінгі тойға той деп келген қадамдарыңыз құтты болсын. Әрбір шаңырақта, әрбір жанұяда, әрбір отбасында, қала берсем мына дастархан төрінде отқан әрбір мұсылманның үйінде дәл осылай дүркіреген той жасап той беру баршаңызға Алла жағына сыйға тарта берсін ағайын. Енді кішкене сәл тыныш сақтап отырсаңыздар, біз сілектің тізгініне ата аналар тобын шақырайын. Яғни біздің арнайы Нұридинде ұл өсірген, ақбілекте қыз өсірген аяулды ардақты ата аналар тобы. Нұрлан ағамыз бен Сабыра жеңгемізді бұл кісілердің қасында Шариф әпшеміз бен Мария әпшемізді қоса шақырамыз. Ал енді тағы да біздің қыз ұзатып келген Әкима құдағиымызды, Әкима әжесімен, Фарида әжесімен, Нағаш әжесімен тілек алаңына қарсы аламыз. Ал тағы да той иелері той құтты болсын деп ата-аналар тобы. Нұрлан ағамыз бен Сабыра жеңгеміз, Әкима құдағиымыз, Әкима құдағиымыздың Әкима енесі и Фарида анасы келсін. Ал тілекке шақырайық, той құтты болсын деп әндетіп сәндетіп ортаға келіңіздер. Ата-аналар тобы. Келіңіздер, ата-аналар. Той жасады тағдыр жазып маңдайға, бар байлығын тойға шашып арнайма. Нұрегі. Қызын гүлдей баптаған, ұлы үмітін ақтаған, ата-анаға бір қол соқсақ болмайма. Қызын гүлдей баптаған, ұлы үмітін ақтаған, ата-анаға бір қол соқсақ болмайма. Жас жұбайлар ата-анасын сыйласын. Құдағиды алып келейік. Езулерің үшін бақыттың жимасын. Ата-анаға немере, әжелерге шөбере, әр жыл сайын жалып бастан сыйласын. Ата-анаға немере, әжелерге шөбере, әр жыл сайын жалып бастан сыйласын. Мың жыл бойы туысым деп мойында, өткізетін қонақ болып тойым бар. Қыз алысып қыз берген, құда болған сіздермен, оларға да бір қол соғып қойыңдар. Бәрекелді. Қыз алысып қыз берген, құда болған сіздермен, оларға да бір қол соғып қойыңдар. Отырың, отырың, апа, жақсылап отырбаңыздар. Отырған қыз орын табады дейді ғой, бәрекелді, жайғасыңыздар. Құтты болсын, келіңіз. Рахмет. Құрметті ағайындар, құрметті көпшілік қауым, дастархан төрі енді ашылды. Қолдағы қасық вилка стаканды қойып, ордамызға сәл назар аударайық. Біздің Нұридин мен Ақбілектің ата-аналары, әжелер келіп отыр. Бұл кісілер ары кетсе 10 минут сөйлейді ағайындар. Сәл тыныш сақтап отырсаңыздар, бәрімізді дүниеге ата-анамыз алып келген, сол себепті құрметтеп, сәл құрметін жайына қойып, тілек тыңдайық. Енді апалар ренжімейсіздер. Шариғатта сөзі ер азаматтың бастаған жөн болады дейді ғой. Сол себепті біз тілекті ұл өсіріп, алдарыңызға даладай дастархан жайып, сіздерге қуанып той беріп отқан Нұрлан көкеміздің құрметіне бір шапалақ ұрыңыздар, тілегін тыңдайық. Той құтты болсын көке.
Assalamu alaikum, kürmetli konaklar, jirjattar, ağayın tuğandar, kuda-kudağaylar. Mine bugün, bugün kümle iki yaslarımızın toyu, bakt günleri eken soğan arnayı bu iki yasla men den sağlık dileyim, uzak ömür. Yeni yaksa niyetlerine jete versin. Balıl şağalı bol, ata-babaların arvaqları koldap, soların kuançlarına biz atanamız, akesi, mümsal, anası, kudağıylar, bərimiz kuanı bölüm cüre verik. Kudağı köy kutlu olsun, bizge kelin kutlu olsun, razı olunuzlar. Bərinizge rahmet toyumuza kegendirin üçün. Bərinizge olsun ay toy cüğümdü olsun, rahmet sizler. Kuançınız olsun, Nureke korktursma, tolktursma. Ha, özün негизи әулетке жаңа келин келип, семейге жаңа адам қосылғаннан кейін сапураға екі ай ымдап сөйлейсіз. Екі айдан кейін бәрі жайына түсіп кетеді бәрекелді. Дендеріңіз сау болсын. Ал енді ақжаулықта әжелеріміздің жақсы тілегін бассақ, енді әжелер қонақтың жолы ұлы жол дейді. Фарида апамыз келмеген, Акима апамызға бұрайын. Акима апа, қонақтың жолы ұлы жол. Қыз ұзат келген құдағайдан сөз бассақ. Тойықты болсын. Қош келіпсіздер. Kuda kudağılarına toylarınız kutlu olsun. Kızım Akbilet ben küyü bala Nuri'din ekibi bakıttı olsun. Uzak ömür zor den sağlık dileyim bularga. Eşkanday jamanşılık görmesin, denderi sağ olsun. Osu atenesinin kizmetinde olsun. Osu abısındarın arkasından yerip şaup şapkılap jürebersin, bakıttı olsun. Деніңіз сау болсын. Ерғали ұлыңыз бен Әкеме келініңіз бесік алып келеді ғой. Сол бес тойда Фарида апамыз екеуіңізден ең қымбат коляскасы болсын. Деніңіз сау болсын. Алла сол күндерге жеткізсін. Шәри баба тойықты болсын. Рахмет айнамай. Құш келсіндер, жекжаттар, бауырлар айнамай. Мынау бауырым тойы құтты болсын айнамай. Деніңіз сау болсын. Мынау жастары бақытты болсын. Көргендері той болсын, шайнағандары май болсын, көңілдері жай болсын. Құдайдан не тілесе тілегін бере берсін. Ұстағандары алтын болсын, жүздері жарқын болсын. Ошағың басы шаңлақ болсын, пәлекеттен аулақ болсын. Көргендерің той болсын, шырағым. Құдай тала бере берсін, төгеректен келе берсін. Әрдайым жақсылық болсын, шырақтарым. Құдайдан не тілесеңдер тілектеріңді бере берсін. Мынау жастарым бақытты болсын айналайын. Биыл есікті болса, ендігі жылы бесікті болсын. Осылардың қызығын көріп, осы бауырларым жүре берсін айналайын келінімен. Әрдайым жақсылық болсын. Деніңіз сау болсын. Сіздің құрметіңізге қол соқпағандар баймасын деп қойын соғады. Көрдіңіз ба? Мария әпше тойықты болсын. Құш келіпсіздер, құдалар, құдағайлар, бауырларым. Нұрлан, жасап атқан тойларың құтты болсын, Сапыра. Ағаң келіндерің құтты болсын. Нұрден келініміз Ақбілек. Өмірлерің ұзақ, дендерің сау болсын. Не тілесе тілектеріңе жетіңдер. Құда қаласа, мына биыл есікті той екен. Ендігі жылы бесік апарып, әлі тойларыңа бара берейік. Осыларыңа рахаттарын екі жақ құдалар көріп жүрсін. Бақытты болыңдар. Қаншаңыз болсын. Апа, Құдай қаласа, сіз бесік апармайсыз. Бесік алып келеді олар. Тойықты болсын. Бұл өмірде бауырдың орны бөлек, жүрегіңді жүретін нұрға бөлеп дейді. Ал енді біздің арнайы қыз өсіріп, қыз берген айналайын сіздерден деп. Бүгін Ақбілектей қыздарын ұзатып келіп отқан Әкима ханымға әдемі шапалақ ұрыңыздар, тілегін тыңдайық. Құда, құдағи, келіндеріңіз құтты болсын. Сіздердің ақылыңызға еріп жүре берсін. Сіздер ниет қылғандай келін болсын. Құда қаласа келіндеріңіз емес, қыздарыңыздай болсын. Қызым Ақбілек, күйеу балам Нүрейден. Бақытты болыңдар. Нүрейден күйеу балада емес, ұлымдай бол. Екеуің бірге жүріп, күліп ойнап, бақытты болып, бала шағаларың көп болсын, уайым қайғыларың жоқ болсын. Бір-біріңе мейір қойып, бір-біріңе көңіл қойып,
bir-birine köngülme nazar salıp bahtı jasaŋdar. Ömürdegi en bahtı adamların biri bolıŋdar. Tağı da kelindiriniz kutlu bolsun. Kuanışınız kutlu bolsun. Önünü jüregimnin kulak burgun. Men bugün kuanıştan jılap durmun. Kudalarım kulağına sırğa taqsa boy jetip qalğanıŋdı biraq bildim deydi ayaldar daqtı. Hakime anamızın tilegine bir adem şapalak bolsun. Kuanışınız kutlu bolsun. Köp uzamay, ya jılay bermeyin işi boldı. Kezinde siz de üstüp jılatıp ket koskan anağınızdı. Al endi bizdin tilek. Arnayı bugün aldarınızga daladay dastarkan jayıp, kelin al kuanıp, padurşka alıp otkan arnayı Safura jengemizge. Hoş kepsizler, kurbetti konaktar. Barlıktarınızga den sağlık tileyim. Denderiniz sağ bolsun. Ardayım üylerinizde toy bolsun. Мынау менин жандарыма отаулары кутту болсун, мыкты болсун. Экеу бакытты болсун, дендери соо болсун, өмүрлери узак болсун. Балдары көп болсун, вайымдары жок болсун. Мынау кара ажилеринин, кара акелеринин жолдорун берсин. Солар кусап, кары кампер, кары шал болуп, экеу неберели шүберели болуп, ойнап күлүп жүрө берсин. Кудагый тоюңуз кутту болсун, капам. Деңиз сау болсун. Энди жакын-жакын туруңуздар. Кудагыйды түшүнсө болот, жылайын-жылайын деп жылап тилегин айтсыз. Не ап жылайын деп бас? Нуридин айрылып калдыз ба, дейми? Ал, энди бир сүрөткө алып алайык. Биздин тамак дайын ба? Казактын улуттук тагамы бес бармак чыгарып берейик, а? Келиңиздер казакча бес бармакка, үлкен жигиттердин тамагы. Apalar külüp tüsünüzdür, şimdi bu pasportka tüskünde otursunlar. Kutlu olsun, kutlu olsun. Padörütlerine karın apa. Padörütlerine karıp durunuzdur. Bugün toydan eselik olsun. Esi kalar küm olsun. Oldu mu jigitler? Bere geldi. Şimdi şana kudalıkta bir edinler, bir tağatınlar, tap şeş edinler, çeş koyduk. Şimdi biz sizler bil edemiz. Şimdi o apa. Bırak öyle neydi verin. Kan. Майла. Өлен айтып беремін келін жан дейтін. Құтты болсын келінім аяғыңа. Осы еді ғой күткенім баяғыдан келін жанай. Мал мүлікті өзіңе арнап жиған. Өсекшінін сақ болған саяғынан келін жанай. Асқар белім шалқар көңілім келін жан. Қуанышым қайрат күшім келін жан. Келін келді дегеннен қуанамын. Өшім толып орнымнан тұра алмадым келін жанай. Құтты болсын келінім құрағыңа. Құттықтаймын басыңды құрағынан келін жанай. Асқар белім шалқар көңілім келін жан. Қуанышым қайрат күшім келін жан. Асқар белім шалқар көңілім келін жан. Қуанышым қайрат күшім келін жан. Жалнатсын нұр жүзіңіз, бұйырсын досқа дәм тұзыңыз. Азамат боп үйдегі өсе берсін ұл қызыңыз дейіна. Тойлар құтты болсын. Шәріп апамызға бір бастар ма, бастар ма? Құтты болсын, құтты болсын. Дендеріңіз сау болсын. Енді ордамызға шақыр бір билетейік, ә? Гүліміз дайын ба? А, билейік. Енді Шәріп апше, Мария апше бүгін жастық шақты еске алып, Нұридиннің тойында мына қолдағы таяқтаса баяқпан билеңіздер. Той тойдай болсын, ортанұрға толсын. Кім қуанса бұл тойға? Ортамызға келе қойсын. Ата-аналар бие. Нұрлан көке, сіз билесеңізші, біз өзіміз аламыз. Тамаша. Билейміз ғана.
Бәрекелді, рахмет, тойықты болсын. Рахмет, ортамыз ашай. Жайылып жайғасайық. Енді біздің Әкима Құдағи мен Сабыры жеңшем ортада қалсыншы. Әкима Құдағи, келіңіз ордаға. Екеуіңіз падрышқа болып, құшақтасып тұрыңыздаршы, бір суретке болайық. Сабыры жеңше, келіңіз. Мариапше төрлетеміз, келіңіздер. Ал енді дүниенің жарық күні анамыз, аналардан қуат алған санамыз дейді. Сабыры жеңше, Құдағи мен қасыма. Мұжығы кезіңіздерші. Ой, бәрекелді. Қуаныштарыңыз үсті болсын. Қуаныштарыңыз көкке жетіп, қуаныштарыңыз көңілдеріңізге сыймай, өздеріңіз десіп жүргендеріңіз білмей жүр сұрау, бәрекелді. Тойықты болсын. Енді ауқатымыз сауып қалмасын, гүліміз солып қалмасын дейді. Арнайы біздің Нұридин мен Ақбілектің ата-аналарымызға деген гүлшоқтары бар. Гүлшоқтар тартып өтсек, өмірдің жарығын сыйлаған, 9 ай толқытып, 9 gün güdüp, bir gün ölümmen alısıp dünyaya alıp gelgen analarımıza gülşoktar, Nuridin tabıstaydı, Akbilek küte duramıza ketken. Nuridin, kele koy. Hoş evet, ay ay şu şafala kayda, hey! Her çeksem yanımda multrap yotken, bu menin anam. Ay, bere geldi. Çayımız odramız. Al yendi bizden Ақбілек kızımız. Kele bayın alayın. Keliniz ke bat. Kültürsen işte keliniz ke bat. Köm jasa. Oy berekildi. Kutlu olsun, kutlu olsun. Dengeriniz sağ olsun. Telefonda türüp otkan blogerler. Sen şeydir akşamımız ha? Rahmet, rahmet. Ақбілек, çayımız odramız. Çayımız odramız, bәрекелді. Toy kutlu olsun. Çılamağınızlar. O semeyni çılağı göster koya. Çılama, çılama deyip de özleri çılap dur, bәрекелді. Dendleriniz sağ olsun. Öykene, kıvanışlarınız uzağına süyündürsün. Osların bahtın, rahatın, rahatlanıp körüp sizlerge Allah nasip etsin. Kuday kalasa, bularga sizlerden yollarınızı versin. Sizlerge kajı ana bolu Allah nasip etsin dey. Құдағи падрышқа тұрыңызша. Нұридин мен Ақбілек бақытты болсын. Бақытты болсын, а? Екеуіңіз не істеулеріңіз керек, екі жақтың бақыты үшін? Екеуіңіз не істеуіңіз керек, екі жақтың бақыты үшін? Сіздер толық тұрсыздар, білмейсіздер, мен айтайын. Екеуіңіз тілдеріңізді тиіп тыншырсаңыздар, екеуі бақытты болады. Дұрыс па? Дұрыс дегенде бір қол соғып қойса ағайын. Енді екі жақтың қасына тұрайық. Әркім өзінің баласын алдап барып тұрмасын. Кән, жүріңіздер. Сүретке алайық. Ал біз тойымызда әрмен қарай жалғастырамыз. Ал кәне әдемілі бір сүретке алып алыңыздар, сосын тойымызды әрі қарай жалғастырамыз. Күйе балаң құшақтап тұрсаңызшы, балам дедіңіз ғой, балаң болсын, ә, бәрекелді. Өмір бойы осылай құшақтасып, қуанышта өмір сүріңіздер. Сапыра жеңше болып жылай бермесеңізші. Құтты болсын, құтты болсын. Біздің Нұридин үйленіп атыр. Ұзатып атқан жоқ, біз күліп тұрыңыздар. Қан, жігіттер тез едеміз. Енді тамақтарыңыз әнді болсын, құлақтарыңыз әнді болсын. Мына суретке алып болғаннан кейін Нұридин, Ақбілек дастарқан төріне жайғасасыздар. Құрметті жамағат, мына бүгін той тілегінде жаңа беташарда аттарыңызды атап, есімдеріңізді естіріп өттік. Бұдан кейінгі тілекке аттарыңызды атамай, түстеріңізді түстемей, топтап-топтап сөз берсек, боқтап-соқтап жүрмеңіздер. Нағашылар деген кезде нағашылар, құдалар деген кезде құдалар деп орысша келе бересіздер. Ал енді біз тойымызды әрі қарай жалғастыра, жайғасқан қонақтардың құрметіне тамақтарыңыз дәмді болсын деп тамаша ән жолдайық. Ән тыңдап ләззат алыңыздар ағайын.
açtı çıray, atırgiler açtı çıray. Kara kuş gübillür saray. Yıldızlar içre tanha ay, yıldızlar içre tanha ay. Azizim sen mining, mining azizim. Yıldızlar içre tanha ay, yıldızlar içre tanha ay. Azizim sen mining, mining azizim. Atırgiller açtı çıray, atırgiller açtı çıray. Kara köşkü billur saray. Yıldızlar içre tanha ay, yıldızlar içre tanha ay. Azizim sen mining, mining azizim. Yıldızlar içre tanha ay, yıldızlar içre tanha ay. Azizim sen mining, mining azizim. Layli yüzü minge minge bekar, Majnun sözü minge minge bekar. Şirin sözü minge minge bekar, Farhat kozu minge minge bekar. Yıldızlar içre tanha ay, yıldızlar içre tanha ay. Azizim sen mining, mining azizim. Yıldızlar içre tanha ay, yıldızlar içre tanha ay. Azizim sen mining, mining azizim. Çıray atırgüller açtı çıray. Kara kuş gülbillur saray. Yıldızlar içre tanha ay, yıldızlar içre tanha ay. Azizim sen mining, mining azizim. Yıldızlar içre tanha ay, yıldızlar içre tanha ay. Azizim sen mining, mining azizim. Majnun sözü minge minge bekar, Şirin sözü minge minge bekar. Farhat kozu minge minge bekar. Yıldızlar içre tanha ay, yıldızlar içre tanha ay. Azizim sen mining, mining azizim. Yıldızlar içre tanha ay, yıldızlar içre tanha ay. Azizim sen mining, mining azizim. Berekelde. En şırgıgan jigit kızlarınızga kol soksanızlar, soğunuzlar. Sokmasanızlar, baktıvanızlar. Tekrar sağ olsun. Al endi biz soyumuz dermen qaray jalgastıramız. Toyuptu bolsun. Endi tilektin tizgini özleriniz bayqap otqan çıqarsızlar. Toyumuz 2 saat keş bastaldı. Sonun üçün qosıp-qosıp kemirek söyleyip бүгінгі тойды жиналыс емес, бейжарыс қылайық ағайындар. Нағашылар мен құдалардың бәрін қосып шақырамыз ортаға. Арнайы біздің Нұрлан көкемнің тағалары келсін, Сапыра жеңшемнің өзінің тағалары келсін, Сапыра жеңшемнің төркінінен келген Нұридин бауырымыздың сүт нағашылары, түп нағашылары. Қазақшалап айтқанда нағашылар келсін, өзбекшелеп айтқанда тоғалар келсін. Орысшалап айтқанда деткалар келсін, англишелеп айтқанда білмеймін ағайындар. Нағашылардың бәрі менің сол қанатыма келсін. Тағда Нұрлан көкемізге мен құда болам, Сапураға мен құдағи болам дегендер, яғни сіргелі шалдар елінен қыз алған, қыз берген мың жылдық құда құдағилар менің оң қанатыма келесіздер. Тағда біздің арнайы Нұридиннің қайын жұрты Ақбілек қызымыз жақтан келген жасы үлкен құдағи апалар, құдағи әжелер. Яғни Нұридиннің қайын жұрты, Ақбілек қызымыздың артынан келіп отырған жасы үлкен құдағи апалар, құдағи әжелер шықсын, құдабалдар, құдашалар, яғни
Akbilek'tin ağaları, sesteronkaları budan kiyin tilekke şıgat. Kazır jası ülken, jana jurttan gelip odırgan, jana kudağıylar gelsin. Osa äuletten kız alğan, kız bergen, bayağı kudağıylar gelsin. Tağda Nuriddin'nin, Safuran'nın, Nurlan'nın süt nağaşları, tüp nağaşları, jubaylarınız ben ortağa tilekke karsalayık bara geldi. Gelinizler. Nağaşlar men kuda kudağıylar gelinizler. Jaŋa kudağıylar kalıp koymaŋızlar. Kelşi kelşi bir men kelşi kudaşa. Bir söz aytam köŋülüŋe unmasa. Ket şarı de bursama dep zärim joq. Ne de bolsa şığıp ketşi oŋaşa. Ket şarı de bursama dep zärim joq. Ne de bolsa şığıp ketşi oŋaşa. Dedim dağı kısıp kaldım közüm. Sabır et deyip toktatamın özümde. Nağaşlar elşirigen şaşırıkta zare jok. Sabır et deyip toktatamın özümde. Nağaşlar men kuda kudağıylar asık bastan tez kelinizler kan. Tiletlerinizi tıngday. Nurlan Göke, bırak mınanın bәріне söz beremayım. Үлкен-үлкендер сөйлейді, қалғандар қосылып билейді. Өйткені бұлардың айтатын тілектерінің бәрі бір. Просто тояна да разница болуы мүмкін да. Келіңіздер, жаңа құдағилар қалып қоймасын. Ақбілек қызымыздың артынан келген жаңа құдалар, жаңа құдағилар болса кесін. Ақбілектің ағалары, сестеронкалары бұдан кейін тілекке шығады. Келіңіздер, нағашылар мен құда-құдағилар, жаңа құдағилар қалып қоймасын бәрекелді. Көкелер кезіңіздер. Рахмет. Енді біздің нағашылар, түп нағашылардың үлкені қайсы? Түп нағашылардың үлкені. Сіздер құдалар, я? Нағашылардың үлкені. Қайсы? Нағашылардан кесін біреу үлкені шықсын алдыға. Жора көке келіңіз, жора көке. Нағашылардан кәні бастайық. Yani tüm nasıgaz degende biz bunu... Ben mi? Assalamu aleyküm. Köşlülük. Bunu yani nakaşı deyip otursunuz. Yani biz yani ülke nakaşılar bulunmak. Biz yani Nuriddin'in nakaşı... Bunu... Sırgeli oğuldan kep oturmaz. Bunu olsun da ülken toylarda... Nurlan, toy kılıp oturak gelsin, Sapura. Buna, toylarım toylarım çalgasın. Hmm. Buna, Ciyen Nuriddin'in, gelinin, can kilesi, ülke niyetleri canlıda bir toylar, buradan kalırsa. Buradan da kendi toylarda benimize nasip kısın. Olsun da, asmanımız asık gezdi. Bərimizdə yüzümüzə jarıq kəzdə hər daim sizlərə bərimizə yüzlərimiz aşıq toylarda bola versin. Razı keyingi beş toylarda başımızı qoşa verdi. Evet, bəlkə də. Yəndə nağaşlardan qalğanlar qoşulsaq bolama? Bizim Nuriddin'in tağaları var mı? Nuriddin'in tağaları. Jeŋşem törkünü sizlər mi? Sizlər, ya? Al енді біздің нағашы апалардан біреуіміз қайсысы? Үлкен. Үлкен қайсысы сөйлейді? Күйеу Нұрлан, қайынсыңым, сендердің тойларың құтты болсын. Тойларың тойға ұласа берсін. Мына алған келіннің құтты баянды болсын. Дендері сау болсын. Есікті тойға келсек, енді біз бесік тойға келейік. Не бере шөбере көріп, солардың қызықтарына бөленіп жүре беріңдер. Бақытты болсын екеуің. Құдағайлар, құдағайларыңыз құтты болсын. Сен Нұрлан Сапура тойларың құтты болсын. Тойларың тойға ұлыса бер.
Мына 200 жас бақытты болсын, өмірлері ұзақ, дендері сау болсын. Арқашында бақытты болып жүре бер. Рахмет. Сіздер қосыласыздар, апалар, иә. Ал енді біздің баяғыдан атсалысқан құдалардың үлкені қайсысы, құдалардың үлкені? Ассаламу алейкум. Құрметті Нұрлан құда, Сапура құдағи. Тойлар құтты болсын. Келін құтты болсын. Мына бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Екі жасқа бақытты болсын, өмірі ұзақ болсын, дендері сау болсын. Бақытты қаят кешірсін. Құда таламын ұрдалығы менен бүгін екі бас қосқан екен. Өмірі ұзақ болып, дендері сау болсын, сіздерге жақсы қызмет қысын. Мына Қызылжар ауылымыздың ең атақты келіні болсын. Дендері сау болсын. Бақытты қаят кешірсін. Sizlerge her daim hizmetinizde olsun. Ona kendiniz. Yaksı hizmet kılıp, yaksı ömür sürsün. Ömrü uzak olsun. Öbürlü şübürlü olsun. Bu da kalırsa yeni yılı canına kut olsun da. Ne oldu? Kuvanıştı. Beşik toylara nala bir yakuda getkisi soğan. Aman esen sağ salamat. Bugün buna toylunuzdu. Yaksı ötküdüm, yaksı kuvanışlılık veren. Radışlılık veren. Her daim yaksı ötküdümler. Kudalar, kudakiler. Sağ salamat, aman esen. Toyda yaxşı ötüzünüzdür. Amma sağ bolunuzdur, dendəriniz sağ bolsun, baxıtlı həyat keçirinizdür. Qoşqanlarınızla qoşaqlarınızdır. Assalamu aleykum. Qoşlamız, qudaqıylardan ülken birəyimiz. Hürmetli Nurlan Quda, Nurilla Qudaqı, toyların qutlu bolsun, toyların toyğa ulana versin, toy qazınağa ulansın. Жастарымыз бақытты болсын, солардың қызығын көріп жүре берейік. Дендері сау, өмір жастары ұзақ болсын. Сіздер қосыласыздар, иә? Артта тұрған көкелер, ренжіп қалғандар жоқ па? Қосыламыз, иә. Енді біздің жаңа жұрттан келген құдағилардың үлкенінен сөз бастайық. Ассаламу алейкум. Мынау жаңадан жекжат болып отырмыз. Жекжаттығымыз құтты болсын. Құдағи, құда. Мынау алып отқан келіндеріңіз алал. Екі жас бақытты болсын. Сол жерде қызымыз өсіп өніп дені сау боп, сол Шымкент елінің бір ақылды да нысапты келіні бола берсін. Тойларыңыз тойға жалғаса берсін. Дендеріңіз сау болсын. Осын жақсылығын көріп жүре беріңіздер. Шалдар ері, мына тойларыңыз құтты болсын. Жастарымыз бақытты болсын. Нұридин, қолыңа қондырған ақ құсың құтты болсын. Ақ құсыңды аялай біл. Мына тойға жиылған тойшыл қауым, барлықтарыңыз осындай той көріңіздер, жақсылық көріңіздер. Рахмет. Тағы бар ма сөйлейтіндер? Мына жақтан тілек айтатындар. Қосыламыз ба? Асқар бөлеміз, ортаға шықсыншы. Соған сөз беріңдер, той ана нормальный әкеген дейді ғой. Ассаламу алейкум. Тойларыңыз құтты болсын. Арқасын осындай тойлар бола берсін. Екі жас бақытты болсын. Құдай қаласа бұдан да үлкен тойлар да бола берейік. Рахмет, бәрекелді. Қалғандар бір ауыздан қосыламыз, иә? Ал енді той анаға асықпай тұрасыздар. Бірінші Нұреке, ортасына тұрың жеңше. Бір суретке алайық альбомға. Ал одан кейін той ана табыстаймыз. Жақын-жақын тұрып алыңыздар. Күліп тұрамыз, күліп. Бір, екі, екі. Бүгін тойда сөйлемегендер, ендігі жылы бесік тойда обязательно сөз бұрамыз. Енді біздің Сапыра жеңше, құдағилармен бір түсейік, жаңа құдағилармен бір түсейік. Қапа болып жатыр олар. Нұрлан көке, көп сөйлеген қонақ жақсы ма, көп тойына берген қонақ жақсы ма? Сүретке алып қояйық жаңа құдағиларды. Бүгін тойда сөйлемедім деп ренжімеңіздер. Өйткені Нұрлан көкем айтты, шыққан қонақтардың бәрі сөйлемесе қапа болмайым деді. Просто бәріне айт, әкеген тойыналарын берсін деді. Табыстап қойыңыздар. Тойыналар табыстайық. Алып келген тойыналар. Нағашылар мен құдалардың атынан сый сияпаттар. Алтын тағатындар болса, менің қасыма келсін, мен айтып тұрам. Алтын тағатындар. Ал енді
Мына той деп келген қонақтар, отыра берсеңіздер, отырған орның мәні кетеді, сөйлей берсең сөздің сәні кетеді, іше берсең арақтың да дәмі кетеді ағайындар. Нұрлан мен Сафураны сынап келгендер отыра берсін, Нұрлан мен Сафураны сыйлап келгендердің бәрін ортаға шығарайық. Жаңа құдағилар мен ортада бір билейкен. Келіңіздер. Нағашылар мен құдалар, келіңіздер қана. Сапыраның әпшелері, сіңілдері ортаға. Нұрланның әпшелері, қарындастары, билейміз. Жарым сағат би. Қандарасын, қорып сезім қаласын, теңемедім өзіңе көздерімнің қарасын. Болмас екен қадырлым, сезімімде таласын, емдейтін сен деп жүрсем, жүрегімнің жарасын. Ая көз қайда барасын? Ая көзім қадырлым, ақ жүзіңді сағындым, бұл жалғанда мен сенің айнымайтын бағымым. Жанарыңнан айналдым, дәл өзіңдей бағылдым. Жақтан келген қонақтардың бәрін биге шақырайық. Құдабалдар, құдашалар, ортаға шығып билейміз. Жарым сағат би. Ал келіңіздер. Ардақтайтын алашым, аямайтын бағасын, құй балайып екеуміз бағындырғандар ашын. Атанамыз жол қылсын, екі ауылдың арасын, келін болар деп жүрсем, мақтан етер анашым. Ая көз қайда барасын? Ая көзім қадырлым, ақ жүзіңді сағындым, бұл жалғанда мен сенің айнымайтын бағыңмын. Жанарыңнан айналдым, дәл өзіңдей бағылдым. Ая көзім қадырлым, ақ жүзіңді сағындым, бұл жалғанда мен сенің айнымайтын бағыңмын. Жанарыңнан айналдым, дәл өзіңдей бағылдым. Әндеріміз сағда жалғасады, билеңіздер ғана. Шағырақ шағырақ. Жарым сағат би. Қаны келіңіздер. Келін құтты болсын дегендер, айқай шу қайда. Қаны келіңіздер. Охо, әпшелерді құрметін е. Шоғырақ-шоғырақ білейміз қана. Жана, сенен ғана ғазат алып, мұна менің ау жаным ау. Ашылма енді, тиме, тиме, менің мен ғазат.
қызғанның вальс биле басқаны жаным сүйме сүйме сен оо қызғанып қатты жүргенім бе өзгемен жүрсін сен төсімде ояндым шошып түнгі бірде ау Nuriddin men Aqbilek baxtlı bolsun degenler ayqay şu qayda Oy malatsı Toy toyday bolsun qayda Ayqay şu men bilins kana Şüber Sağınıştan alıp uçkan jürgimdi mekendesin özün Kelbetinde jer betinde jetpeytinde körinedi sözün Sensiz ömür qızıq emes deñeude joq bolğan jetti közüm Sınıp kürtüsün alsın Sıyım sen o janıma Aşılma endi Tiyme tiyme Benim men ğana Valis bile Basqanı janım Sıyme sıyme sen Qızğanıp qatta Jürgenim be Özgemen jürsün Sen tösümde Oyandım şoşıp Tümge birde al Bərekelde Hoşlu canlarını kurmadıge Ortağa çıkıp bileyimiz yani gelin sizler Jarım saat bi Tam narakske Şuver bana Ah gülüm mangı Özüm dişandı Bir körgenen qaşıq bop Ona kızandı Gülüm dep qana Gülüm dep qana Didarına qaraymın Gülüm dep qana Ah gülüm mangı Özüm dişandı Көргеннен ғашық боп, оңа тұзанды Күлім деп қана, күлім деп қана Екі жас бақыт босын дегенде, айқай шулғайды Сүйемін сені дара-дара Өзіңмен елесем бола ма Сен үшін тартамын гитара Қинама динара, динара Сүйемін сені дара Şambaydan gelgendir ayhay şu qayda Olay mamatı Jüver attın basın Armanım da bar Talğamım da bar Senin tatlı tilinden Bal damadı bal Külüp oynada Bire jayğana Menen basqa eşkimdi Mülde oylama Armanım da bar Bar. Senin tatlı tilinden bal damadı bal Külüp oynada bile jayğana Menen basqa eşkimdi mülde oylama Süyemin seni dara-dara Müzinmen bilesem bola ma Sen üşin tartamın gitara Dinama dinara-dinara Süyemin seni dara-dara Jambay, ayqay şu qayda Jambaydan gelgen qonaqlardın hürmetine Aqbilek jaqtan gelgendir ayqay şu Ay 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 Sırlarından kirda jiya Süygendir de beretin iya Qayda sol tatlı kezler ay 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 Alamdan tosılmaydın siya Sol var şahtarı kay
Ağaçlardan kürmetine Sarı bir jenlerimiz olmasa da Boydaklar ayhay şu kayda Çeviri
kalan silir, ay kay şu kayda çırgan. Eşkili aypa hasta damıdı, adet böl baş dolu. 94 yıldır hürmet niye? Dönüşsüz modu, istiyor şey barikali. Maytara geliniz ben meşgatım da no. Mendim gittim hafta yok beni bal no. Başlarımız bir gülükçe aitamız. Git bana, şova! Karmadi, get, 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 get! Өтінішлерге орай жылтыр көйлек! Бірақ бір бастан кейін... Екінші тамақ тартылайын деп отыр ағайындар. Екінші тамақ. Енді барлықтарыңыз дастархан төріне жақсылап жайғасып алыңыздар. Сүретке түсіп болғаннан кейін Нуридин Ақбілек ордаға келіңіздер. Белый танес болады ағайындар. Біріншісі платный, екіншісі бес платный болады Құдай қаласа. Әдемілеп сүретке алып қоямыз. Альбомның үшінші бетіне салып қоямыз. Ал келіңіздер, Нуридин Ақбілек ордаға келіңіздер. Ал енді сіздер екінші тамақ тамақтанып алғанша уақыттан үнемді пайдаланып белый танес өткіземіз ағайындар. Чымғанның қыздарын пұлы жеткендер алады екен, Жамбайдың қыздарын дұғы жеткендер алады екен. Деп Нуридинді айтып атқан жоқпын, өзім Жамбайдан үйленген соны айтып отырмын. Ал келіңіздер, ортарақ келеміз, ортарақ. Нұридин маған бажа болдың енді құдай қаласа. Болады, болады. Ал енді біздің Нұридин мен Ақбілек бақыты болсын дегендер бір айқайлап қол соқ қойыңыздар. Белый танес, ал көрімдігін сыйлаңыздарға. Кеттік. Мен сені ешкімге бермеймін. Өзіңнен басқаны көрмеймін. Жүректің қалауы сен ғана. Бұл айтқан сөзіме сендеймін. Мен сені бақытты етемін. Арманға өзіңмен жетемін. Бәріне дәлелдеп өтемін. Махаббат екеуміз екенін. Мен сені бақытты етемін. Арманға өзіңмен жетемін. Бәріне дәлелдеп өтемін. Махаббат екеуміз екенін. Мен сені сүйемін. Себебі жүрегім сағына береді. Өзіңсің бағымның шуағы. Өзіңсің жанымның керегі. Мен сені бақытты етемін. Арманға өзіңмен жетемін. Бәріне дәлелде махаббат екеуміз екенін. Мен сені бақытты етемін.
Ağızın men jetemen Bärine dälilde bu temen Mahabat ikimiz ekenen Al körümdügün sıylağınızlar, jastar baktı bolsun. Quday qılasa bugünkü Nuridin ulduzlarınız ben Akbilek kızlarınızın baktı keşinen birinci Akkular biyin ötküzdük. Al endi ikinci Akkular biyi bolat. Al ikinci Akkular biyine eşkim ortağa çıkpasın, eşkim maqşa qıstırmasın. Tek qana özlerinin süyüp tıngdaytın ändere var. Sol ange vals ketsemiz quday qılasa. Молодец, Ақбілекті көрдіздер ма? Ақшаны Нұридиннің қалтынан салып отыр, қалтасына. Кейбір тойларға барам, мамасына бер жіберетін. Отбасы болам деген. Енді біздің арнайы ортаға кірейік, кәне екі жас ортаға кіреміз. А, әпшелердің подаркалары бар. Дендеріңіз сау болсын. Ал енді ешкім ортаға шықпасын, ешкім ақша қыстырмасын, тек қана біздің Нұридин мен Ақбілек валиске түседі. Екінші аққулар биі болады ағайындар. Ақбілек, Нұридин мен бақытты болғың келе ма? Бақытты болғың келсе, бүгіннен бастап мен юбка кимейсің. Инстаграм, телеграмға кірмейсің. Ең главныйса, Нұридиннің телефонына тимейсің. Сонда сендер точно бақытты болып кетесіңдер. Ал Нұридин, сен Ақбілекпен бақытты болам десең, просто үйге кіреден алдын телефонын тазалап кір, бақытты болып кетесің. Ал енді біздің арнайы көңіл қойған жастарымыз, Нұридин мен Ақбілек бақытты болсын дегендер шын жүректен бір айқайлап қойыңызды. Молодец, жастар бақытты болсын. Жаным, жаным, менің жақын адамым сенсің, жүректесің, біздерге ұзақ ғұмыр берсін. Өкпелеймін кейбірісім үшін мен өзімді, кешірші сенде мен артық кеткен кезімде. Мұңайта салатында, қуанта алатында, өзіңсің махаббатым. Сен менің жан дүниеме керексің, шынайы қуануға себепсің. Бағыма сендей адам тұрғанда, жүрегім бүтін менің жалғыз емеспін. Сен менің жан дүниеме керексің, шынайы қуануға себепсің. Көңілім түсіп тұрса мұңайма, мен бармын жаным жалғыз емессің. Жаным, сен мен үшін қымбатты жансың. Қиын күнде өткеннің еншісінде қалсын.
İkimiz birge kürdük sınak gelse dağdırdan Kezlerim bolgan emes seni jalgız kaldırgan Kaygısı bolsa gönüp, şattığın birge görüp Jüreği Ay hay şu kayda Sen menin jan dünyamı kereksin Şınayı kuvanoğı sebepsin Bağınma sende adam durganda Jüreğim bütün menin jalgız emes ben Sen menin jan dünyamı kereksin Şınayı kuvanoğı sebepsin Könelim tüsüp dursa mınayma Men barmın janım jalgız emessin Sebepsin Bağınma sende adam durganda Jüreğim bütün menin jalgız emes ben Sen menin jan dünyamı kereksin Şınayı kuvanoğı sebepsin Könelim tüsüp dursa mınayma Men barmın janım jalgız emessin Jastar bakıtlı bolsın dep bir şapalak urup koyuñızdar Rahmet, al endi bizdiñ tort kesemiz, toyxana xodimlari, pişaq, tarelka, vilka. Jetkizip beriñizler, al sizler tamaqtanıp alğanşa tort kesemiz endi, Xuday qalasa. Sertsa jasağan jigitterge rahmet, barakeldi. Ordara kelemiz. Tortumuzdı ordara qalıp kelemiz. Nuriddin Aqbilek ortada qalamız. Şak tarelka vilkan alıp bilseñizler tort keseyik hareketi bolıñızlar Oş yerge durup alamız Nurek oş yerge durup alamız Kudagi keliñiz ordağa Akime Kudagi Екеу бірде көк көлік кім аттанды деп қойын бәрекелі тойықты болсын. Құданы ортаға алып беріңіздерші, Құданы екі құдағы екен ортаға алыңыздар. Көрейік та Нұрлан көкеме қайсы құдағы жарасар екен деп қойын бәрекелі. Дендеріңіз сау болсын. Енді біздің Ақбілек оң қолмен пышақ ұстаймыз. Ақбілектің қолынан Нұриден екеуміз торт кесеміз. Торттың қалаған жерінен кесіңдер сендердікі. Екі бөлшек кесеміз. Жеңгелеріміз екі тарелкаға салып бересіздер. Екі бөлшек. Болады. Енді жеңгелерге беріңіздер, жеңгелер өзі салып береді. Сендер алдырға өте өріңдер. Тажақ өтейік. Екі тарелкаға салып беріңіздер. Tez edemiz jengeler. Tarelkanı beriñizler, bir-bir salfetka hem kosıp beriñizler ya, salfetka. Ekeune. Endi şañıraqtıñ iyesi, otağası, otbası, otau tigip otqan Nuriddin ұлдарыңыз торт жегізеді. Ақбілектігіне беріңіздер, бірақ Ақбілек күте тұрады. Бірінші Нуриддин бастасын. Нуриддин кімнен бастайды екен көрейікші деп қойын бәрекелді. Ата-аналарымызға тойықты болсын. Әкемізден бастадық. Құтты болсын. Торт шырын ба? Осылардың ұлдары, қыздары, неберелеріңізде осы торттай шырын болсын. Бүгін ұлдарыңыздың Kızlarınızın kolundan tort jeb otsalar, köp uzamay, nebere şöberenin alakanından may jalau nasip etsin. Al, bärekelde toy kutlu bolsun. Jayımızda turamız. Endi
Tarelkaga tiymeñizler, tura bersin kolunda, tura bersin. Akbilek kızımız kimden basay degen körek şigan. Akbilektin hürmeti bir ademi şapalak bolsun. Köp jasa. Ösken öngen jandardın kızı. Mine kaynatasından bastat. Nege bilesizler mi? Birinci atama uzunca oyun kagan yorunda dedi o direk. Al denderiniz sağ olsun. Ärine azil. Енді көңілдеріңіз көтерейін деп тұрмын ғой, бәрекелде тойықты болсын, қуанышты болсын. Мамаңа көбірек-көбірек бере берем, жақсы көрген қызың жігітіңе беріп отыр ғой, бәрекелде. Тойықты болсын, гал. Ал енді екі жас бір-біріне торт жегізсін қанеке. Әдемілеп бір шабала құрып, бір әдемілеп суретке алып қойыңыздар. Нұридин Ақбілекке, Ақбілек Нұридинге торт жегізеді. Ақбілек сен көбірек-көбірек бере бер, гәудесіне қарап. Тойықты болсын, бәрекелде. Енді тарелканы тұстайтыңдар. Мына жерде әжелеріміз бар. Сол кісілерге беріп беріңіздер. Кәнсіздер мына жаққа келесіздер. Енді әдемілеп суретке аламыз. Енді жеңгілер мына тортымызды кесіп қалың жұққа тартасыздар. Қалғанын ертең Құдай әшкірге алып қоясыздар. Әкім апамызға, Шәрип әпшемізге торт жегізіп қойыңыздаршы үлкендеріміз. Екі әулеттің үлкені Әкім апамыз бен Шәрип әпшемізге. Ал қалғандарына тортты Alpar pirid majadı jingilerimiz. Bari geldi toyuktu bozun. Kuanıştı bozun. Kani keliniz deriyen. Bol. Bugün Yekjastın toyuna arnayı 3 etajlı tort jasalgan. Birinci etajın atanağa veremiz. Ekinci etajın kudağılarga veremiz. Üçüncü etajın ensemblinin maşinesine sap koyasızlar. Рахмет. Бол, келіңіздер. Нұридин, Ақбілек. Ал, бәрекелді. Қалғандарға тортты өзі алып барып береді. Бол, Нұридин, қоя ғой. Қалғандарына тортты өзі жеңгелеріміз береді. Енді екі жас, мына жаққа келеміз. Тарелканы қойыңдар. Ата-аналарымыз жандарыңа тұрып бір естелікке суретке түсіпсін. Біз тойды әрі қарай жалғастырамыз. Сіздер мына жаққа қарап тұрмаңыздар, мына жаққа қарап, а? Айланыңыздар. Кетпеңіздер, айланыңыздар. Екі жасты ортаға алайық, кәл. Ал енді сіздер суретке түсе бересіздер. Біз той тілегін әрмен қарай. Нұрлан көке, Құдайға жақын отырыңызшы. Жеңше, а, подружкаңа жақын тұрын. Тойықты болсын, біз тойды ары қарай жалғастырамыз. Ал енді тілектің тізгіні әпшелер, жезелер, бажалар, бөле жиендер, қарындас күйеу балдар. Нұрлан көкемнің әпшелері, Нұрлан көкемнің бажалары, қарындастары, қыздар, келсін жұбайлар мен Сапура анамыздың әпшелері, сіңілдері, бөлей жиендері қалып қоймасын. Нұридиннің әпше жезелері, Нұридиннің бөлей жиендері. Тағда біздің Ақбілек қызымыз жақтан келген құдавалдар, құдашалар. Яғни Ақбілектің ағалары, інілері, сестренкалары. Құдавалдар, құдашалар келсін ордаға. Тағда Нұридиннің әпше жезелері, Нұридиннің бөле жиендері келсін ордаға. Сапура анамыздың әпше сіңілдері, бөле жиендері қалып қоймасын. Нұрлан көкемнің әпше жезелері, Нұрлан көкемнің бажалары, қарындастары, қыздары. Келіңіздер, тілектеріңізді тыңдайық, жүректеріңізді тыңдайық. Келіңіздер. Әмма қолалар, бочалар, жиялар. Құдавалдар, құдашалар, Жамбайдан келген құдашалар, келіңіздер. Бұл шағарда бір сұлу бар, іштемі жоқ ерке күн бар. Сөздер айтсам сұл сұлуға, маған қарап күлім қағар. Сен мені жүрегімді елеп алған, сен маған басын, сен маған басын. Қап-қара көздер айтылды сөздер, жүрегімді ашсам жүрегімді. Oh, bilip gelinizler. Sen bana basın, kapkara gözler, aytıldı sözler, jüreğimde aşsın, jüreğimde. Jambay'dan gelgen der, mına jağa. Afşeler, jizeler. Ey, sizler kim bolasızlar? Mına jağa gezinizdir, mına jağa. Sizler kudaşalar mı? Жаңа жұрттан келген құдашалар келсін, құдабалдар келсін. Нұрлан көкемнің әпшелері, Нұрлан көкемнің бажалары,
Nurlan kökümünün karındastarı kızları gelsin ortağa. Amma holalar, jeziler buna jağa. Kele veriniz erken buna jağa. Sendir sel bulay raktırınlar ya. Sel bulay raktıramız. Gelinizler, apşeler, jeziler, bajalar, böle jendir, karındas kiyu baldar gelsin berekeldi. Nurlan köke, sapıra jeñşe ortağa kelip turamız. Apşe jeziler'den tilegin tıñdayık, jüregin tıñdayık berekeldi. Енді Нұрлан мен Сафурадан қапа болмайсыздар. Оларға бүгін тояна нормальный түсіп атыр. Адам байығаннан кейін үйсіп адам менсінбей қояды. А, келіңіз жеңше. Ең үлкен жеземіз қайсы? Ең үлкен жеземіз. Өзіңіз бе? Бастаймыз қан жезе. Ассалаумағалейкум, құрметті құда құдағилар. Және де жегжаттар. Мына бүгін нүрек бүгін кезеген бақыты болсын, бала шағалар көп болсын, вайындары жоқ болсын, тапқандарына береке берсін, әрдайым осы той болсын ауылдарыңыз. Сапура, Нұрлан, Нұрлан, келін құтты болсын, құда құтты болсын, Сапу, келін құтты болсын, құда құтты болсын, құдағи құтты болсын, әрдайым осы шаңырақтарында той болсын, тойдап келе берейік. Мұнан сәл қаттары қыла келе білейік кейінгісінде. Тойанам. Әзір, Мажеке, тойлар құтты болсын. Бізге әм жұғысты болсын осы тойлар. Ассалам алейкум, құрметті қонақтар. Құдалар, мұны төрге шыққандарыңыз құтты болсын. Нұрлан ке, Сапыра жәнше, мұны тойларыңыз құтты болсын. Қайным, келін, бақты болыңдар. Не деймін тағы да, мына біздің жолымыз бере берсін. Бақытты болыңдар. Әмен. Мына жақтан әпшелер қайсы үлкен? Әпшелерден. Мейлі, кеш жарық құрметті қонақтар. Нұрлан, Сапура, мынау төрге шығып құда болғандарың құтты болсын. Екі жастарың бақытты болсын, өсіп өнсін. Мынау айтады екен ғой, әке шеше дегеніміз қол жетпейтін құз екен. Перзент артта қалған із екен. Бақыт дегеніміз ұзартылған қыз екен, ал мынау мал дүние қолда тұрған мұз екен. Бұл екі жаста осы келін сөздердің барлығы бар. Так что тек алға, бақытты болыңдар. А, бар ма? Мен сөйлемесем болмайды, себебі микрофондарыңыз әдемі екен да, бойыңды ділден шығады бар сөздер. Құрметті Сапура, Нұрлан менің бауырым, бүгін Шалдар елінде үлке қуаныш, сендерге біз қуаныштарыңа серік болып келіп жатырмыз. Бұл күнді сендер неше жылдар күттіңдер, тұғыр ма? Мұны енді мынау күлдің астында дегенде күйеу деп енді жоқ. Мынау жаңағы Жанбай, менің қайнатам рахметті айтар еді ғой, байыс Жанбай ел бәрі бір туған. Бұлар ары таза, жаны таза, қаны таза ел деп. Сол елге сендер мына қыз алып отырған екенсіңдер, бұл мүмкін емес, бұлар бақытты болу керек. Енді мынау екеуің жұбың жарасып тұрыпты. Мына екі Нұридин менен келініміз Ақбілектің жұбы жарасып тұрыпты. Әдемі өмір, әдемі әлем, әдемі бақыт, әдемі тағдыр. Бүткіл әлемнің әдемілігін тілеймін бұларға. Бұлардың бір-біріне деген оянған жүректері ақ махаббат пілтесімен жана берсін. Сол махаббаттың пілтесін ешкімге өшіткізбесін, өздері де өшірмесін. Бір-біріңді сыйлай біліңдер, Нұридин. Бір-біріңді қадірлей біліңдер, бір-біріңді сағына біліңдер. Өмір алғай жалғасып кете береді. Бақытты, бақытты болыңдар. Жанбайлардың жүрегі таза, тілегі таза, қаны да таза деп айтып отыр ғой. Мен Жанбайдан үйленгем, өтірік айтып отыр деп. Тағы да мына жақтан тілек айтатындар бар ма? Кім сөйлейді? Сіздер қосыласыздар ма? Ал енді мына жаққа қарай өтеміз әпшелерден үлкен. Аға, Есенғали ағамыз айтқан екен. Көк шыққанда бір қуанып, шөп шыққанда бір қуанып, өмір өтіп барады зырқы бағып. Қызғалтаққа бір қуанып, сарғалтаққа бір қуанып, өмір шіркін өтіп барады зырғы бағып. Өсем деген ұлды бағып, кетем деген қызды бағып, өмір шіркін өтіп барады зырғы бағып. Демекші жаңағы
Өсем деген ұлды баққасындар, кетем деген қызды баққан құдағылар. Барлықтарыңызға біріншіден денсаулық тілеймін. Өмір жастарыңыз ұзақ болсын, дендеріңіз сау болсын. Әрбір үйлеріңіздің барлық үйлеріңізде тыныштық, ынтымақ, бақ, береке болсын. Дендеріңіз сау болсын. Құда қаласа, Сабура биыл жаңағы ескіті болса, кейінгі жылы бескіті болып. Осы келінен өсіп, өніп, ұлдары он шақты, қыздары он шақты бола берсін. Құда қаласа, кейінгі жылы бес тойларға сау саламат, төрт көзіміз түгел, барлықтарымыз жаппай келіп, бес той құтты болсын деп айтып нәсіп етсін бәрімізге. Нұрлан, апырапше, на тойларыңыз құтты болсын, нүріден ақ білек, на өмір жастарың ұзақ болсын, бақытты болыңдар, әрдайым жүздеріңнен күлкі айрылмасын, ақ білек, ата-анаңды құрметтеп, енеңді, атаңды құрметтеп жүре бер. Бақытты болыңдар. Артта тұрған ағалар кім сөйлейді? Кесін. Қосыламыз ба? Кімге сөз берейін? Ал енді біздің жаңа жұрттан келген құдашалардан тілек бастайық. Саламатсыздар ма, қадірлі қонақтар. Құда құдағи, мына құдалықтарыңыз мың жылдық болсын. Мына Нұридин бізге ұлымыздай болсын, қызымыз сізде, келін, қызымыз сізден қызыңыздар болсын. Әрқашан кеңелі кең болсын, іші толған бала болсын. Көргендері той болсын, жегендері қой болсын. Осы отанға әрқашан жақсылыққа келейік. Биыл гүл ұстаған қолы ендігі жыл ұл ұстасын. Сол бесікті бәріміз бірге осылай көрісіп, көрген жерде бір-бірімізбен жылы жүзбен амандасып, сіз бізіміз кетпесін. Ұзақ бақытты болсын жастар. Тағы бар ма сөйлейді ғандар? Кім сөйлейді? Ағасы, інісі. Не дейміз? Құда құдағи, келін құтты болсын. Ақбілек, Нұрыдын. Екеуің бақытты болыңдар. Не дейміз? Главный денсаулықтарың мықты болсын. Құдай қаласа келесі жылы бесік тойларыңа милар ашып жүре берсін жіншемдерін. Бақытты болыңдар, главный. Тағы бар ма? Қосыламыз ба? Қайсысы? Кел. Салам алейкум, бәріне. Нұрыдын жүзе, Ақбілек әпше. Илайым барған жерлерде тастай қатыздар. Акима жинче, Ерғали көке. Илайым осы Ақбілек әпшем мен Нұрыдын жездемді бақытын көріп, бала шағалы болып, мамай мен бабай болып жүрсіздер. Молодец, красавчик. Рахмет. Мына жақтан көкелер қосыламыз, Равшан апай қосыламыз, Енді тояна беретіндер асықпасын, біздің құда балдар, құдашалар екі жасты құттықтап суретке түсіп келеміз. Кәне жүріңіздер. Ал енді біздің бауырлар, әпшелер, жезелер, сіздер суретке түсеміз қазір, асықпай тұрасыздар. Алтын алқаларды тағамыз. Біздің Ақбілектің бауырларының атынан алтын алқаларымыз бар. Сүйемкі жасап қоясыздар. Нұрлан көке, Сапыра жеңше, ортаға келіңіздер. Суретке түсеміз қазір. Жақын-жақын тұрайық. Тояна ұстағандар алдына тұрсын. Нұрлан көкем өзін жақсы ұстайды екен, басынан бақ құсы ұшпайды екен, алдынан жақсылап қарасаңыздар, Джеки Чанның бір атанына ұқсайды екен. Бір, екі, екі. Ал той иелері орнымызға тұрып алайық. Алтын тағатындар бар ма? Бәрімізде тояна ма? Ал бір шеттен тоянан табыстайық бәрекелде. Табыстақ қойыңыздар. Махалла, я ойнамай апты, я ішіп емай апты, я кетмай апты. Махалланы ортаға биге шақырайық, классастарды ортаға биге шақырайық, Жамбайдан келгендерді ортаға биге шақырайық, Чымғаннан келгендердің бәрін ортаға биге шақырайық, әпшелер мен жезелердің құрметіне Қызыл Раушан деген әніміз бар, оң қанат, сол қанат. Нұрлан көкемді көремай отырғандар отыра берсін, тойға кегендердің бәрін ортаға биге шақырайық, сіздер үшін бір сағат би. Кет қана! Екі жасты ортаға алып сөйміз. Қаны келіңіздер, әпшелер, жезелер, 93-94-тер, билейміз қана, махалла!
ana jaqqa otingizlar, jo'g'arga. Klassaslar men miyimiz. Jambaydan kelgan qonaqlarning barini ortaga birga chaqira, kelingizlar. Shapa! Mahallani hurmatiga. Biz birbirimizga laska qo'ymay, basta turmasqa yo'l ajastig'imay. Qisqaroq shampun qurgan sensin bag'am. Sensin, sen jonim. Jonimda mening sho'g'a.
летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать, не станет над рекою зорки летние встречать. Раскудрявый, клен зеленый, лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый, клен зеленый, лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, клен кудрявый, да раскудрявый резной. Өтіріштерге орай жылтыр көйле қабауыңызға. Бірақ дауыстарыңыз естілмей жатыр. Жоғары көтеріп білеміз. Жылтыр көйле, жарасып үстіңе құдашым, ұшты жай ғана сөйле. Жанымда барсам қалай кетеді, әдемді бейле. Әңгіне салсам үйдіп бүйдіп маған сейле. Жылтыр көйле, жарасып үстіңе құдашым, ұшты жай ғана сөйле. Жанымда барсам қалай кетеді, әдемді бейле. Әңгіне салсам үйдіп бүйдіп маған сейле. Yüz bardan ne tayman,
Şambay'dan gelgendir, ay-kay şu! Davay davay, hapşelerden ödünüşüne olay. Ah, köylet giyen kızlar da hürmet ne? Nasıl olu, herkesi dayandım. Молодец, красавчик, bir menden ayırdım. Şıkın bana kumanış doyurdu. Tanrı dostlar, bir gelince, bir yedi kuşka sekiriz. Bir yedi kuş! Jambay, Chimgan, Ay-Kay, Shu-Kay-Da! Davay, davay, Shapa! Shapa, Shapa, Shapa! Jalba, Jalba, Lassar'da hürmetli! Al, bilemizden hadi! Hop, hey! Nuridin'nin bağırları, Ay-Kay, Shu-Kay-Da! Жас бақты болсын дегендер, қолды жоғары көтеріп биле ме? Ay-kaylap koyunuzlar ey! Sapıra'nın hürmetine oturmanızlar ey, rahmet. Al endi tilektin tizgini üç şahtı kollektif dostlar men bizdin Akbilek kızımızdın tağaları bar eken, kalıp koygan kudalar bar eken, Akbilek kızımız jaktan gelgen kalıp koygan konaqtar bolsa, Akbilektin tağaları bolsa, jiyen bölüleri bolsa, tilekke şıkpay kalgan Akbilek jaktan gelgen konaqtardı şakrayın. Tağda bizden Nurlan Kökümünün kollektif dostları işkonası, Sapıra Cengşem'nin kollektif dostları işkonası, Nuridin'nin kollektif dostları işkonası. Jalpı osu şanraqqa men bugün kollektif dostu olam degen konaqtar menin sol kanatıma gelsin. Nurlan Kökümünün klastas dostları 71'ler Jabaylar, jubaylarınız ben ortağa gelesizler. 71'ler ortağa gelsin. Nurlan akamızı işkonası kollektif dostları, Sabır akinayımızı kollektif dostları işkonası,
Nuriddin'nin galip dostları işxonası, Ақбілек қызымыздың тағалары, Ақбілек жақтан келген қонақтар, тілекке шықпай қалған қонақтар, келіңіздер қан. 71-лер ордаға, 71-лер. Лабыда болым, көзіда қолым, көз мұнчағым, сағындым о. Лабыда болым, қошы кеманым, келінді ярым, сағындым о. Майын, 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 яғып келді ямғыр, сенің менге, мені сенге, ұчыраштырсын ямғыр. Майын, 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 яғып келді ямғыр, сағындым күйені қанча, қанча қылай сабыр. Енді біздің қыз жақтан келіп отырған Ақбілек қызымыз жақтан келген. Екеуіңіз ұрсып қағамастар ма? Жақынырақ тұрсаңыздар. О, ақшасы көбейді, көгім жағырып отыр дейді. Ал енді біздің нағашылар бір қадам алдыға келейік, кән нағашылардан бастайық. Ассаламу алейкум, құрметті қонақтар. Мына бүгін біздің жиеніміз Ақбілек, жиенкеу Нұрыдын тойларын құтты болсын. Балашаларың көп болсын, уайым қайғыларың жоқ болсын. Осы жерде көптеген жақсылардың жақсы тілектеріне қосыламыз. Рахмет. Кейін. Кеш жарық, саламатсыздар ма? Құда құдағи бүгін жасап жатқан тойларыңыз құтты болсын. Ақбілек күйеу бала, бүгін сендердің бақты кештерің екен, сендерге зор денсаулық, ұзақ өмір тілеймін. Дайым жүзеннен күлкі кетпесін, әр дайым құрметпен, ізетпен жүр, айналайын сіңілім. Бақты болып, ойнап күліп жүре бер. Құдағи, той құтты болсын, қуанышыңызға серікпін. Бақты болсын, осылардың рахатын көріңіз. Құда қаласа, бес тойларда кездесіп, күліп ойнап, жақсылықта кездесе берейік. Құдағи, мына тойларыңыз құтты болсын, алып жатқан келіндеріңіз құтты, берекелі болсын, неберелі, шөберелі болыңыздар. Ал енді Ақбілек, Нұреден, мына ұстасқан қолдарың өмір бақи жазылмасын ба, жан. Бақытты болыңдар. Ақбілектің негіз өз Ақбілектің атын мен өзім қойғам. Жан, ешқашан жылама. Сөйерде тастай қатып судайсың. Бақытты болыңдар. Мәлі, жиен, Ақбілек, Нұреден, екеуің бақытты болыңдар. Бақыт тілеймін. Сіздер қосыласыздар, иә? Ал енді біздің Ақбілектің тағаларының атынан тағатын алтын алқамыз бар. Нағашылар алтын алқан. Сізден бар ма? Көрсетіп тұрсаң, мен көрмей қалдым ғой. Нағашылар атынан, әпшелер атынан Ақбілекке алтын алқамыз бар. Общий барып сол жақта суретке түсеміз. Кәне, жүріңіздер. Нағашылар. Ақбілектің нағашылары, әпшелердің атынан, Рүстем тағалардың атынан алтын алқаларымыз бар. Ал енді сіздер ортарақ келесіздер. 71-лер келді ме, 71-лер? Ал енді коллектив достардан, Нұрлан көкем коллектив достарынан бастасақ, қайсымыз, кім бастайды? Жеңшемнің коллектив досы. Мақыл, жасы үлкендерден бастай берейік. Жасы үлкендерден бастай берейік. Кеш жарық, қадірменді. Ұзақ жақыннан келген құда құдағайлар ағайын жекжат туғандар. Әрі бұл менің құдам, әрі жиенім бөп келеді Нұрлан. Нұрлан Сапура, мұна бүгін істеп атқан тойларын құтты болсын. Мұна екі жасқа мен ұзақ өмір, зор денсаулық, таусуымдай таусызмас бақыт тілеймін. Әрбір басқан қадамдарың алтын, көңілдерің жарық, босағаларың берік болсын. Ешқашанда жүздерінен күлкі арымасын, шаңырақтарың биік болсын. Осы жерде отырғанның баршасын үйін Қыдыр бабам қиялап өтсін, аруақтар ұялай берсін деймін. Ақ қайыңдар төгіліп нұр шашады, айналаны қызыл шоқ гүл басады, алақанға қондырып ақ сәулесін, жас жұбайлар сырласып жырласады. Сендерге әрдайым орын бар, Ақотау төрінен орын ал. Ақ тілек батамыз мінекей, Нұреден мен Ақбілек келін, бақытты болыңдар, болыңдар, бақытты болыңдар жаным.
Әдемі тілекке бір әдемі шапала құрып қойыңыздар. Сапыр әкенәйімізді, Нұрлан әкемізді махалласы, қошыны жонлар, табрике шығамыз. Ал енді коллектостардан бар ма сөйлейдіғандар? Қалғандар қосыламыз, е? Ал енді класстастардан, 71-лерден кім бастайды? Ассаламу алейкум, хавалан бар. Нұрлан, ортақ достым, Сапыра, Құдас. Тойларың құтты болсын. Екі жас бақтылы болсын. Не дейміз, осы екі жас бақтылы болсын, өмірлер ұзақ болсын, сендердің жолың берсін, досын. Ортақ, жаман күндерің осындай болсын. Бүгін күндерің бұл ең жаман байрамдарың осындай болсын. Дайым бұларға, не дейміз, өздерімен өздері көбейсін. Олар сендердің жолың берсін да. Сендер идеалны не бұларға, қарышы. Давай. Бақтылы болсын, негізі керегі, давай. Жепсбірлердің жұбайларынан біреу. Сапыра, Құрдас, бүгінгі тойларың құтты болсын. Осындай тойлар бәріне жұғысты болсын. Балдарыңыз бақытты болсын. Бәріне денсаулық тілейміз. Жепсбірлер қолын көтеріп қойсыншы. Сіздер ма? Нұрлан көкем айтты да, бүгінде ансамбльдің ақшасын 71-лер береді деді, соған танып алайын деп отырмын. Махалла. Кеш жарық, құрметті қонақтар. Бүгінгі айтылған барлық тілектер, барлық ниеттер періштенің құлағына шалынып, әуміндеге болсын. Міне бүгінгі жастарымыздың тікен отаулары берік, шарақтары биік болып, өмірдегі ең бір бақытты жандардың жанұяның бірі бола берсін. Биыл есікті той болса, құдау қаласа келесі жылы бесікті той болсын. Барлығымызға осы той жұғысты болсын. Жастарымыз бақытты болсын. Қосыламыз, е? Коллектив достар, еш кім ренжіп қалған, көкесін сөйле. Коллективтің ғой өзі. Так, Нұрлан, Сапура екеуіңе, мына үйлеріңе келген келіндерің құтты болсын, сендерге зор денсаулық, бақыт тілеймін. Хамиша бақытты болыңдар. Екеуіңіз бақытты болсын. Қалғандар қосыламыз, иә? Нұреке, енді класстастармен, коллективпен бір суретке аламыз альбомға. Келіңіздер, әдемілеп бір суретке алып қояйық. Одан кейін тойына табыстаймыз. Я, өзім айтам. Қосылам дейді ғой. Суретке түсеміз, кән. Суретке түсіп алайық, кән. Естелікке. Бір, екі, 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 екі. Ал енді Нұрлан көке 71-лермен түсеміз. Нұрлан көке, бұл класстастарыңыз ба, или братандарыңыз ба бұл? Жас көрінер екен деп алдым да бір екен. Кән, сөйлеткісек 71-лер. Айтамын бұрынғының әнін құрап, көл жағалай бітеді қалың құрақ. 71-лердің әйелдері қанша сұлу болғанымен, Сапыраға жетпейсіңдер бәрің бірақ. Бір, екі, екі. Ал, Нұреке, жайымызға тұрамыз. Өз Нұрлан деген, көршілермен түсіргеміз, көршілермен. Нұрлан деген жігіттердің өз жүрек тазады. Сүретке алып қояқан, махалла. Әні, алтысты кәмпит бітті, қорас кәмпит болдан. Еселікі сүрет қаламыз. Ал, Нұреке келіңіз. Ал енді біздің тойаналарымыз, коллектив достар атынан ба? Общий коллектив достар атынан табыстап қой. Кән, коллектив достар атынан тойаналар, 71-лер атынан тойаналар табыстап қойыңыздар, кән. Махалла, махалла, шашмай тұрамыз. Бірінші мұналар бері басын. Сапыра жеңше, махалланың атынан тойына бар. Енді бұл общий ма, әлі әпшем атынан ба? Общий ма?
Сапыра жеңше айтамда бірі-бірі әкесе болады ғой деймін де. Махалланың атына тойына табыстап қояйын. О! Сапыра тойына көп әкегендерді құшақтап сүйіп қойып отырған. Ал енді класстастар мен Албикенің нағашылары, Ақбілектің нағашылары класстастар ортаға биге шақыра. Келіңіздер кән. Класстастар, 71-лер ортаға. Ah, wait.
Бәрекелде, Ақбілектің класстастары асығып тұр дейді, соларға сөз беріп жіберсек, яғни Нұридиннің класстастары 94-тер ортаға келсін. Ақбілектің класстас достары жалпы Жанбайдан келген Ақбілектің класстастары келсін. Нұридиннің класстас достары 94-тер жұбайларыңызбен ортаға тілекке шақырайын. Арнай біздің Ақбілек жақтан келген класстастар менің оң қанатыма келсін. 94-тер Нұридиннің класстастары менің сол қанатыма келіңіздер. Тілектеріңіз тыңдайық. Нұридин, Ақбілек, Нұридин, бері қарай жақындай беріңіздер, келіңіз. ...94'ler gelinizler ken. Nuridin'in klasasları. Olar Nuridin bolar. Köjöre. Köjöldas. Gel. Kız serik var mı? Kız serik. Nasıl okuldu mu? Al yanda 94'ler gelinizler. 94'ler. Al bizden. Ha 93'ler var mı? Ha. Mahal 93'ler, 94'ler. Al endi bizden Ақбілек жақтан келген қонақтардан söz bastasak. Klasaslar kimden bastaymız kan? Kim bastay? Assalamu alaikum. Ақбілек dosım. Құрдас екеуің бақытты болыңдар. Бақтың базарында Алланың азанында жүретін пенде болыңдар. Ең жаман күндерің осындай болсын. Бақытты болыңдар. Ақбілек, Құрдас, сендерге ұзақ өмір, зор денсаулық тілеймін, бақытты болыңдар. Ақбілек, Құрдас, бақытты болыңдар, әрдайым жүздеріңнен күлкі айырылмасын. Бұл жыл тойларына келсе, кейінгі жыл бесік тойларына келе берейік. Қосыламыз ба? Ал енді біздің Нұридиннің достары кім бастайды? Нұрек, Феде, Ақсын құты болсын, бақты бол, Ақсын құты болсын, бақты бол, Дөре, бақты бол, Самыңғыларың бақты бол, бол. Көке, сапырапше, бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Нұридин, Ақбілек, бүгінгі тіккен отауларың құтты болсын. Екеуің бақытты болыңдар. Дастархандарың әрдайым осындай ашық бола берсін. Келер жыл бесік тойларға келіп, осылай ойнап күліп жүре берек. Бақытты болыңдар. Тағы бар ма, жігіттер, қыздар, қосыламыз ба? Бәріміз қосыламыз ба? Айтатының бар ма? Кел. Мақыл, ал енді біздің Ақбілектің достары бірінші әділіне сүретке соламыз сол жақта, жүріңіздер кән. Сүрейік біз бірге қағып қос қанат, сенің жауың маған дұшпан қас болады. Мына біздің достығымыз секілді, баламызда бір-бірімен дос болады. Менің досым, мен әрке жақтаған, менің досым, мен өзіңме мақтанам. Достығымның бейік қылған тоғырын, менің досым барлығынан жақсадам. Қан, сүретке түсеміз, сүретке. Ойны батқан кезде құтықтап кетеміз. Тілеймін шын басыңа бақ қонсын деп, өмірде тек жақсылықтар болып. Ал енді 94'тер келіңіздер, 93'тер Нұридиннің достары. Сүр
сүрөт көрсөмүз. Нуридиндин достору келиңиздер кан. Менин досум, мен ар кез актаган. Менин досум, мен өзүңө мактанам. Достугумдун бийик кылган тогурун. Менин досум, барлыгынан жакшы адам. Менин досум, мен ар кез актаган. Менин досум, мен өзүңө мактанам. Достугумдун бийик кылган тогурун. Менин досум, барлыгынан жакшы адам. Сүрөткө түсөмүз жигиттер. Нуридиндин достору. Эселикке сүрөткө түшпөйбүз. Тосаныш 94 ер. Айхай шуғайды. Ал бірінші бөлім соңына жетейін деп отыр класстастардың құрметіне. Зарубежные қалыңыза. Сәлемчик, вау. И Света музыканы ағы берамыз. Сказал мне хачина, кишер мин сине кишер алмай. Мы все оттуда сыщем. Аджаря гучу, иногда чуть-чуть или чересчур. Бэр билип чур, под наш трекер сюда билит. Давай, давай. Кирик чур, так то будет дайчо. Если еще, все, чего, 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 чего. Рэп предполагает банки, рэп предполагает брать без лайн. Ком залагает и уйдет текст, но я не буду полагать, что все конец. Догорает мой тест, пиздец, меня накрыло. Yunganın kızları ay hay şu. Yeah.
Ay hay şu.
друзья, руки выше! Ақбілек бақыты болсын дегендер бір айқайлап қойыңыздар. Рахмет. Енді соңғы тілек ағайын туғандарға. Нұрлан көкемнің ағалары, інілері, Сафура жеңшемнің абысындары, Нұридиннің ағалары, інілері. Азанды кеш қызметте жүрген осы тойдың боларына 4 айдан бері атсалысып, 4 күннен бері ұйықтамай қызметте жүрген ағайын туғандардың бәрін ортаға тілек алаңына қарсылайық. Келіңіздерген. Айтымбетовтар әулеті, Нұридиннің ағалары, інілері, Нұрлан көкемнің ағалары, інілері, Сапыра жеңшемнің абысындары, келіндері, Нұридиннің қарындастары. Келіңіздерген. Ағайын туғандар бар ма? Келіңіздерген. Нұридин, жақында келе бересін. Ағайын туғандар, келіңіздер. Осы тойдың боларына салып жүрген ағайын туғандардың тілегін тыңдайық. Абысындар, қызметтегілер, болат, Нұридин болат. Осы тойдың боларына салып жүрген жеңгелер қайда? Жеңгелер кесін кән. Үлкендер келді ме? Баса береміз бе көке? Нұрлан көкеміз, Сафыра жеңшеміз ортаға келіп тұрса, Нұрлан мен Сапыра тоянан жиып үйге қайтты дейді. Өздеріңіз тілекті айта бересіздер. Ал, көкелер, бастаймыз. Мейлі, Нұрлан, келін, мұ тойларың құтқысы болсын, мұна екі жас әрдайым бақыты болсын. Өздерің өздерің көріп өресіндер. Не тілетті жетсеңдер, тілеттеріңе жете беріңдер. Әрдайым жақсылықпен болсын, тойлықты кездесіп жүре берейік. Нұридин інім, келін Ақбілек, бақытты болыңдар. Барлық дүниедегі жақсы тілектерді сіздерге тілеймін. Ата енеңе мейірбанды, қыздай бол. Өздерімен өздерін көбейіңдер, келесі жылдары бұдан да жақсы осылай тойларда отыра берейік, бесік тойларда иншаллах. Сол күндер жеткізе берсін. Бақытты болыңдар. Тілейтін бақытты болыңдар. Нұрлан көке, Сапура жеңше, жасап жатқан тойларыңыз құтты болсын. Көп тілектер айтылып, тілектерге қосылып, Нұридин келін бақытты болыңыздар. Әрдайым тасақандарыңыз жақсылыққа жайылсын. Сіз бізіміз жоғалмасын, бейік шыңдардан көрім жүрі беріңіздер. Тағы бар ма, жеңшелер, көгілер? Мен не дейміз, қайным Сапыра келін, бүгін жасап жатқан тойларыңыз құтты болсын. Екі жасқа бақыт тілеймін, дендері сау болсын, бақытлы болсын, өмірлер ұзақ болсын. Өзің аңсаған келіндей болсын, келінің құтты болсын. Хамиша осы қайным үйіне, осы келінім үйіне, барлықтарыз той деп келіңіздер, жақсылыққа келіңіздер. Тойларың құтты болсын. Абысын, қайнаға, тойларыңыз құтты болсын. Қайным, келінім, тіккен отауларыңыз құтты болсын. Өмірлеріңіз ұзақ болсын, өздеріңізден көбейіңіздер. Тек үйлеріңізде жақсылық болсын. Жайылған дастарқандарыңыз тек қана тойға жайылсын. Бақытты болыңызды. Жеңшелер қосыламыз ба? Қалғандар бір ауыздан қосыламыз, ә? Ал енді біздің екі жас, мына жер келіңіздер, бір бауырлармен сөретке түсеміз.
Сапыра жекше, қызмет қыған ағайынға үш сәлем. Үш сәлем дейм. Тойда қайтсын, жақсы күнде қызметте болайын. Осы той жұғысы болсын. Көріп астар ма, тояна нормальный түсі де ұжы елгіз кемейадыр. Ортаға. Келіңіздер, бауырларды бір әдемелеп сүретке алып қояқ. Кән, келіңіздер. Екі жасқа жақын-жақын тұрыңыздар. Кән, жеңшелер. Абысындардың ең кішкентайы қайсысы? Осы жеңгеме бір қол соғып қойыңыздар. Жұмсайтын адам келді міне. Жақын-жақын тұрыңыздар. Кән. Бір. Арттағылар жақын-жақын тұра бересіздер. Бүгінгі тойда не істелік болсын? Әдемілеп сүретке алып қойық. Тоқтап тұрамыз. Ана қара көйлектегі жеңшем аддуши қызметте жүр, соны шақырыңыздар сүретке түсірейік. А, қарындасы ма? Кән, сүретке түсеміз. Бір, екі, екі. Нурик Камазистің құрметіне тамаша ән болады, құдай қаласа. Ағайын туғандар тоянан беріп қойғастар ма? Айттым, Нұрлан көкім беймарал жүрден яқты. Енді бірінші бөлім бітті. Ағайын туғандар, біздің Сапыра жеңшем той бітті дегенше бей болады. Келіңіздер. Ағайын туғандар бейі. Нурик Камазистің құрметіне. Кесіптірдім қоңыр ау кеш қоңырда, қоңыр күзде қоңыр аптың бір қыза дей. Кетем деп алдайсын, жетем деп алмайсын, сүйем десем де ұнатпайсын. Ей қоңыр ат қыз қандайсын, кетем деп алдайсын, жетем деп алмайсын, сүйем десем де ұнатпайсын. Yeah.
Dara dara,
Енді сіздер беймарал ойнай беріңіздер, бапма? Біз қайтып отырық. Осы көкем құрметіне бір қазақша шоғынан болады, сонымен қоштасамыз. Ағайындардың құрметіне соңғы би. Қалаңыза. Нұрединнің бауырлары шоғырақ білейміз қана. Саламатты болыңыздар, келесі тойда жүздескенше, екі жасты той жүрімен қарсы алдық.
той жырмен күзетіп қоямыз. Құдай қаласа, бесік тойда кездесейік дегендер бір шапалақ ұрып қойыңыздар. Ал екі жасты той жырмен шығарып саламыз. Ош сау саламатты болыңыздар. Шымганскийлер айқай шу қайда. Той жыры жүріңіздер ғой. Жақсы енді кездескенше күн жақсы болсын ағайындар.